Oke, what's up? Bale ulang deng kita, Randy Aru Perez. Intro. Oke guys, sekian lama kita nda beking konten. Kali ini kita ada mo ba-react TikTok karena ngoni so, makasih yang so apa, yang so kirim-kirim ngoni pe TikTok. Nanti kita mo react. Dan sekarang kita so mo react ngoni pe TikTok. Jadi for yang da bakirim, kita so mo react, so ada sini di galeri. So mo react, guys. Oke guys, jadi tong langsung nda perlu lama-lama, tong langsung gas jo ne. Sini ada Sherina Tambunan. Oke, tong langsung gas. Nda murah sama deng ngana. Ini cinta mahalnya nda murah sama deng ngana. Munasan. Ke mau goyang-goyang tangan kwa. Toh, pasti ngoni da batunggu yang di baaya-aya toh. Ya sabar kwa, penasaran dulu. Oke guys, kita langsung next dari Queen Sukandi. Oke, gas. Masa nyanda ada yang lebih rupa ngana, sapa dong ngana? Pangeran ngana, keturunan raja ngana, bukang to? Ah, pikirin tai-tai ngana. Gaga tu bunga ya. Aduh, kayak dia cuma goyang-goyang biasa ya guys, belum depe bahaya kayak bagaimana ya? Mar mantap nih. Oke guys, langsung next. Deng yo, jangan lupa ngoni follow depe TikTok. Oke guys, tong langsung next. Dari Montok Cantik. Wow, baru depe nama TikTok Montok Cantik. Oke guys, langsung next. Nga mo balingkar sampe nyanda sadar diri so longgar. Nga mo ambe ni hati ato kali dua for orang lain. Huh. Sangat berbahaya guys. Cuma kok terlalu pendek. Sebenarnya sih, kita lebih suka kalau dia panjang dan barang 5 menit begitu. Oke guys. Jadi bahaya tadi mantap sih. Jangan lupa ya follow top TikTok. Oke guys, kita langsung next. Dari guys, depe nama TikTok Pangge Main 089. Oke, ngoni langsung follow. Oke, gas. Dari sekarang kita so tau ngana pe kalakuan yang sebelas dua belas deng binatang. Akhirnya ngana manyesal da se tinggal pa kita. Dada dada sayonara. Loh, dari tadi banyak yang cuma goyang-goyang dua jari. Yang ada ke yang lima jari. Toh, supaya asik. Mar mantap sih. Mar ta lebe rasa gaga guys tu pampele yang di belakang. Warna apa itu? Warna ungu. Oke guys, langsung next dari Vena. Oke, gas. Kayaknya pakai daster nih guys. Gas, kun. Biar nda maso akal, yang penting patah iskal. Tamang cuma efek datang ka. Tamang cuma efek datang ka. Ya, mantap sih. Lebih bahaya. Mar ta lebih suka kalau bahaya sampe bawah dang begitu dang toh. Mar sekali-sekali sampe bawah kok, lain kali. Oke toh. Oke guys. Jangan lupa nih follow dong. Go next. Dari Pa Selin Toege. Oke guys, jadi for ngoni yang ingin tahu pa dia, dia yang ja bikin-bikin konten gitu. Oke, mar dia ada kirim depe TikTok. Oke, gas. Ya, cuma goyang-goyang dua jari. Dua jari kok begini. Oke Oke guys, so mantap sih dia bagoyang. Cuma lebih bagus kalau ngana baaya sih. Toh, karena ta lebe suka le yang aya-aya dang guys gitu lah. Oke guys, jangan lupa follow depe TikTok. Torang next. Dari sapa ini? Depe nama TikTok Baby Girls. Oke guys, tong gas. Iyo, kita tahu ngana lebe gaga, mar. Muka dope gaga, mar bobou asang. Aduh, cuma pende. Aduh, yang pasti sepanjang begitu dang tuh, supaya lebih bagus, lebih bagus. Duh, mar gaga sih depe popi di belakang. Spill popinya dong. Kayaknya ta lebe suka jadi kupu-kupu no. Supaya boleh lia pa dia dang tiap hari, gitu toh. Oke guys, tong next dari Cindy Marami. Oke gas, oke gas, kita nggak mundur, kita tetap gas. Loh, talalu pende kwa, tapi maksud dang, ngoni kalau ba TikTok se panjang-panjang sedikit dang toh, supaya para penonton itu sedap dang ba uni-uni TikTok dang toh. Mar, BTW, gaga sih tu pintu di belakang, spill dang tu pintu. Oke guys, langsung next. Aduh, terakhir guys. Sekarang torang sapa ini? Depe nama TikTok apa ini? Michelle. Michelle. Oke, menurut kita so gaga sih dia bagus. Cuma menurut kita le, saran kita lebih bagus, lebih bagus saya. Oke guys, jangan lupa ngoni follow depe TikTok nih. Depe nama TikTok mau lia apa sayang? Toh, jangan lupa follow. Nanti kita kasih di sini semua. Oke guys, so abis. Karena ada, cuma karena pendek-pendek. Cuma 10 video ta da react. Nanti berikut part 2 ta react 15 video. Oke. Deng, jadi for ngoni yang so kirim ngoni pe video, makasih ngoni so kirim. Toh, nanti berikut ulang lanjut part 2, guys. Oke guys, sampe sini saja ta pe konten malam ini. Nanti torang baku dapa di konten berikut. Oke? Oke guys, begitu saja. Deng, jangan lupa follow tadi. Jadi, sini guys. Oke guys, begitu saja video kali ini. See you next time. Bye.